Nos ta presidí e Komishon Nashonal di UNESCO, kier meen e ora einan nos ta yuda pa e trabou wòrdu implementá, pues e ban pone esaki kinan e reglanan, e metanan ku bo kier logra riba e diferente partinan, pues no solamente kultura, pero tin siensia, tin komunikashon, tin informashon, kual ta e pilarnan di kual UNESCO ta basa su mes ariba dje ku e meta pa por tin pas. Dus esei ta e punto di salida, e pas, i nos ta trese esei dor di e koperashon ku tin entre e paisnan, pero den e paisnan mes e reglanan ku lo mester por tin, pero tambe e informashon ku mester tei tambe. Pues tin diferente punto di kual den e 35 aña ku a transkurí UNESCO su presensia na Aruba i último tempu desde 2020 ku un sekretariado formalisá, A bin ta hasi trabounan pues ariba e diferente puntonan akinan. Pues nos komo Ministerio di Kultura tin e parti kaminda ku nos tin e presidensia ke men ku nos ta perkurá pa e trabounan aki pues e sekretariado tambe por hasi su trabou ariba e partinan manera ku unesco ta trese dilanti. E ta asina akinan ku tin un sekretariado nashonal, dus tur pais tin un sekretariado nashonal. Den cual e orenan nan ta percura pa locual cu ta bira UNESCO su consehonan, pa e consehonan ey tambe wordo aplica den e pais. Dus Aruba ta un miembro asocia, pues nos ta forma parti di miembro Reino Hulandes y asina e orenan na Aruba tambe nos tin un secretariado cu ta percura pa e trabounan necesario pa esaki por tuma lugar. Ta asina cu den e gobernacion akinan Unesco su sekretariado ta kai bou di Minister di Kultura, pues for di nos e orenan nos ta hasi e trabounan ku ku tin ku tuma lugá, pues e guia pa wòrdu brindá. E gobièrnu promé ku nos esaki tabata ta indiká bou di e Minister di Enseñansa. Mester bisa ku ta ministernan di kual ta tópikonan ku ta trata e trabou di e e ban bisa di e sekretariado. I p'esei ora nan a organis'é den e gabinete akinan, a organis'é bou di kultura, pero si ta asina akinan ku asina ku ta toka un tema por ehèmpel di edukashon, e minister konserní tambe ta aserka, òf komunikashon, e otro minister tambe ta bini aserka. Dus esei ta e manera, dus huntu nos ta hasié, pero tin e ora einan dus bou di e minister di kultura, dus e ta raportá na mi persona, Pero mas ku klaro dentro di unesco tambe nos ta raportá na lokual ku ta unesco den Reino i Reino nan ta aportá na lokual ku ta e Asamblea General di unesco.